Teutap bunoe bah kan. Jadi kan lagèe lôn peugah bunoe, awai gerakan untuk memerdekakan Aceh, mendirikan Aceh sebagai sebuah negara, nyoe kan dimulai oleh gerakan Aceh Merdeka yang geuinisiasi lé Wali Hasan Tiro, kan. Kemudian struktur itu secara kelembagaan, kemudian melakukan perundingan di Helsinki, kemudian selesailah persoalan. No, dikalon, jadi yang representatif memperjuangkan kemerdekaan Aceh itu kan adalah Gerakan Aceh Merdeka. Ya, waktu itu ya, watèe nyan. Nah, kemudian sebuah gerakan ini kemudian melakukan perundingan dan sepakat kemudian dalam bingkai NKRI. Nah, kemudian lahir kembali ANSLF. Nah, nya masih ini embrio yang sama atau kiban, Bang, dari Gerakan Aceh Merdeka? Saban. Jadi, dasar pergerakan saban, tujuan saban, metode nyang tapeujak pih saban. Nah, hana beda. Nah, jadi, meunyoe peukara MoU, kalau dah beucakap bunoe kesepakatan. Jadi, kesepakatan lam tingkat peue? Nah, mungkin lam bahasa hukum lagèe dipaham lé droeneuh cit, nyan hana sebatas kesepahaman. Ya, memorandum of understanding. Ya, kan saboh agreement. Ya, hana agreement di dalam konteks di sinan. Ya, jadi, hana konsekuensi sapeue sinan. Lagèe lôn pakat, hai, Teungku Safaruddin, tajak jép kupi siat. Atau singoh tajak jép kupi, tanyoe bak keudè jih. Meunyoe singoh hana lôn jak pih hana masalah, hana konsekuensi. Ya, dari kedua pihak. Meunan cit lam MoU nyan keudroe miseujih. Hana konsekuensi. Jinoe na ipeupunoh atau saboh pihak hana ipeujak ata nyan, peue konsekuensi? Hana kan? Nggak ada. Jadi, itu hanya sebatas kesepahaman. Boleh anda sepakat, boleh tidak. Meunyoe hana, tanya peue masalah, teman. Ya. Itu tidak berjalan. Droeneuh neuteupeue nyan hana ijak, tetapi pula pingkui neuusaha, tetap hana ijak. Karena dasar berpijak jih hana sepakat. ANSLF tetap arti jih lam geunaréh perjuangan Aceh Merdeka lagèe awai nyang ka tom geupeunyata thôn 76. 4 Desember thôn 76 tetap lagèe nyan. Dasar hukum tameugrak lagèe nyan, pola nyang tapeugét lagèe nyan. Nah, tinggai jinoe arti jih generasi nyan nyang berbeda. Ya, generasi nyang terdahulu miseujih ka ladum ka abéh umu, nyoe generasi baru ka teuntèe ngon ide-ide baru. Ya, cara-cara yang lebih, apa, baru cit. Jadi, no, mandum jeuet sibaru. Jameun han jeuet tapeugah haba lagèe nyoe kan. Langsung, miseujih dari luwa nanggroe, dalam nanggroe, meutalô jaroe. Jinoe mungkin lam komunikasi hana masalah. Ya, dan jeuet takomunikasi pakiban nyang peureulèe. Ya, meunan cit di rakan-rakan di nanggroe jih. Bèk ragu miseujih bahwa ureueng nyan na hak untuk geupeuteuntèe naseb droe geuh. Nah, jadi hak nyang tangui lé geutanyoe. Sidroe sibagoe manusia. Sidroe saboh biek bansa nyang na di donya. Nah, jadi, nyang salah seubeutôi jih pihak yang menekan tiep-tiep pergerakan pembebasan. Nah, karena pergerakan pembebasan nyan na hak dijamin oleh hukum internasional. Lam konvenan, apa, hak sipil dan politik tu jelas ditulis kan. Nah, jadi hak merdeka, hak peuteuntèe naseb droe na. Ya, cuman kondisi memang di Aceh jinoe siat hana memungkinkan. Ya, jadi batasan-batasan yang secara struktural, secara sistem. Tapi nyan hana peugét rhot seumangat kamoe, kamoe teutap seumangat. Ya, kan? Ya, kiban pih ditheun, kiban pih dikalon, teutap maju. Ya, kan? Teutap tapeusiap ureueng, kan? Ya, ya. Ya.